Shvngbe kaq svng pàmvrà. Deni tá lúnshìlv́m shv̀ngkà taq nø shànshér vsvng rìò mvshǿr taqkèní shànshér vsvng í we Saint Marcellinus nvng Peterò mvshǿr tiqdong svng tāshìlv́m wàí. Saint Marcellinus nø Roma myuq taq gvzà bø̀ngte we shvrúngshú jàò tiq pè í yà ngì nø Saint Peter nø kv́mnøt taqkèní mvmv́ng cáng nvng cáng dvchøq mò rì svng lúng dá ngò we tiq pè í yà ngì. AD 304 nǿng taq Diocletianò kv́m vsvng rì kaq shvnip shvna rò we rvtø̀ taq angní lvngà svng tvpkéò nø tūng taq rú ngò we vhǿm yà ngà. Wedvgvp tūng cúngshú Adeniasí nø angní lvngàò kv́mnøt svng vpǿò weí angmaq rvp køp gø kv́m lú ngì nø tìløp kv́mshìlv́m røtshì ráì. Wemèpvng angní lvngà svng Silva Nigra wa we dvpø̀ svng shøl bǿà dá ngí vgō tuq nò nø shvt yà ngà. Wedang svng Gvray kaq kv́m vsvng tiq gǿí we tūng cúngshú pè taqkèní shvkse kvm yà ngà we íe. Wemèpvng angníò shì vnàng lòng svng Gvray tvrà taq dvzaqshì we svmaré vní mè í we Lucilla nvng Feminaí mvyø̀ ní luò nø Labicana tvrà shvnvng Saint Tiburtius dvgv̀m taq kǿm yà ngà. Angní lvngàò dvgv̀m mvdv̀m taq Constantineí noqngø̀m tø̀ngnø tiq lòng wa bǿà we mvtaq angmè Saint Helen svng gø weshvrà taq ni kǿm yà ngà we íe. Shv̀ngkà tashìnøng we pèmè nv̀mchv̀ng shvngbe svng oqà.